Hello, hello, hello. Bangci, bangci, damkim hia? Tuni tang ni tang nga na Topa nong kimusai man lungdam ang ei. Amen, amen. Na share sak vo le, ni tang nga na ciang tun toto suak hang ina. Share nai lo ten na share sak un la. Tuni tak pen, tuni pen Monday, pawlkhat Monday ni zingsang i tan cin. Ko US lam a te a ding ina, Nipi ni nitak ina Pentecost ni kisang maw, Pentecost Day kisang ina, Kha Siangtho hong kumsuk ni ci ding hiam maw, i ciapteh ni tawh te thuciam lui thuciam thak le ciapteh dan kibang kei ina, tuni ina Pentecost thu themkhat gen ning, tua ciang ina Kha Siangtho nasepnate, Kha Siangtho hong piaksiamnate thu ahi zong Pasian tua Kha Siangtho hong piak siamna tuamtuamte zong gen ina, tua ciang ina tua siamnate pen bang ding ang kipia ci ahi zongin, tua ciang ina i tawpna lam ah zong Revelation, Pasian hong piak tua giam, siamna tuamtuamte pen Revelation maw, Revelation gift ci ina muhkholh theihna, muhkholh theihna letsong ci ding hiam, vision muh theihna letsongte ahi zong. Tua ciang ina thutheih kholhna, thutheihna kammal maw ta, word of knowledge ahi zong. Tuate zong themkhat gen to ni ina, tuni tak pen zingteh Monday ni maban ni zong hon pi khat om i ciang ina, tam gen nawn kei ni ina. Mailam ah hih pen ka kaih khopkhop hi in tam peuhmah ina, ci mai ning, Zoom bangah tua dan a lunggulh i om le maw, kal khat kal nih ahi zong kal thum bang class dan a paito ngekngek ding, sinto ngekngek leng chapter lai ina, tua pen sinto theih ding ina, Kha Siangtho thu kikumto ngiatngiat ina, Lai Siangtho mah tawh kiolim leng a nuam ding hi ina, hih dan ina nai nih nai thum sung gen la zong bei thei lo hi mai, Kha Siangtho hoihna pen a len. Tua i ciangah i gengen, i gengen zong a bei thei mahmah lo ina, Topa Kha Siangtho hong makaihna pen nuam semsem, nuam semsem. Tua i ciangah online pan a ngente a dingah cim ta khuai kha le cin a kikhawl zel hi mai in maw. Ina ahi zong ina, tuni ina ni tang nga na Topa nong zawhpih ina, tuni ina kipan kik thei ding i man ina Topa tungah lungdam ko hang, tuni Pentecost Day pen i bang nuamsa mahmah ing, tua ciang ina mun tuamtuam a zangte hong nuamsa ding ina ang lamen ing. In zing ciang pen sun ina tulaitak a a thang mahmah, bangci diam maw, mi khemte, a diakdiak ina Tulsa bangah tua dan message a ngah tam peuhmah ci ina tua zong zing ciang gen ding maw. Tua vai khat zing ciang, zingsang lam ina hong gen sawm ning ina, tua live khat hong nei ning in, tua pen tulaitak ina ei mite sungah ahi zong, mi vom mi kangte sungah thang mahmah in, tulaitak nidang ina zong bel om zelzel ina, ahi hang tua pen awareness khat i bawl kei leh, ei mi pen nih le thum tang khawng a link click kha, tua khit ciangah a phone khempeuh kiblock mang ina, a ban a khawng khawng uh a password teng kihack sak ina, a ban sung khawng uh a sum om teng bang kilaksak cih khawng zong nih bang na om ahih ciangah tua pen nidang pek a tuma kal nih lai khawng a, kal khat lai khawng a gen ding ka cih hi ina, a yang gen kha lo ina, a yang zing ciang tua vai pen hong gen sawm ing ina. Tua pen tua dan i ngah khak le pen delete pahpah, tua link limlimte, a bang bang tuamtuamte zong lawn khak lo ding ahi zong tua zingteh tua vai zingsang ina hong gen ning in, tua zong na share sak un la. Tulaitak pen mi khemte zong thang mahmah maw, a koikoi ah. Tua ahih man ina tua vai hong gen ning, i mipihte phattuam nading, tua ciang ina tulaitak a leitung news tuamtuamte ahi zong ina a tuamtuamte zong kaikhawm zel ni ina. Pasian in bang thu gen, tulaitak Pasian kammal in leitung thupiang dan le tulaitak a Pasian kammal i a beisa, tulaitak a mailam ah Pasian kammal in bang gen, Lai Siangtho in bang gen a, tulaitak a lei tungah bang piang cihte lungngai to khawm in hi lehang, Jesu pen hong nai mahmah ta. Tua ahih man ina i vekpi ina kiginhuai mahmah ta hi ci gen phapha nuam hang. Tuni ina Pentecost Day ahihna, ahi zah khat ina Pentecost thu zong limtak ina themkhat gen nuam hi hang. In share na ahi zong ina, comment ahi zong ina, a tuamtuamte kipia thei hi ci. Tua ciang ina YouTube pan a en nuamte zong YouTube pan ina DS Lalpu ka YouTube channel thak ah, tua tengah live kha hang ina YouTube pan zong ki-en thei in cin, Facebook le YouTube pan ina thakhat thu ina live kha khawm hi hang ci gen nuam hi hang. Tua ciang ina tua ka gen mute, hih mi khem tuamtuamte i pan ina pilvang kidop nadingte zong zing ciang sun pen a nai lian thei kan nai 9 le lang nai 10 kim ah, naupangte kha ka man kuan lamah hong khah ning ina. In tua ciang tua pen YouTube pan hong khah ning a, link share ning ina, tua pen na share sawn un la ci hong gen nuam ing maw. ka personal YouTube panin ah khah ning cih hong gen nuam ing. Inah tuni pen Pentecost Day ahi zah khat inah tu laitak leitung nuntakna Pasian mizat le mi hamphate Khristian kici sungah en lehang Kha Siangtho i a sungah teng, i sungah a teng Kha Siangtho i makaih dan tela, Kha Siangtho zia tela, tua Kha Siangtho zia tawh upna kalsuanga, upna tawh kalsuanga Kha Siangtho kimakaihsak zote i nasepna kana leitungah Pasian maipha ngahna lam lo, leitung mihingte muhna zong a lawhcing cihna i ngaihsut mete. Lawhcing ka cih tak ciangin ah neihsa lamsa le a tuamtuamte ah bangci a hau kei vangvang in a minthang kei cih zong hi masa kei inah, lawhcing cih pen nisim a nasepna munah Pasian in thupha pia inah a networking keksak ahi zongin ah tua ciangin ah vision, mite a ding phattuamna limlim Pasian koihna munah a semkhate pen Pasian mitmuhna ah lawhcing hi inah, tua mi lawhcing i cihte pen Kha Siangtho i makaih a tamzawte ahihna le tua ciang a diakdiak inah America gam ahi zongin ah leitung mun tuamtuam ah Pasian mizat minthangte i et tak ciang Kha Siangtho zia a telte hi phadiak inah Kha Siangtho makaih mahmahte hi diak hi. Tu laitak mi tampi tak, ei mi sung ahi zongin ah, ei mi lo sung ahi zongin ah mi tampi takin pen Kha Siangtho pen bangci a amah i omdan khat le Lai Siangtho sung ciang ni ko ngaihsun inah, hih i nuntakna mimal personal ahi zongin ah, innkuan sung ahi zongin ah, tua ciang i pawlpi sung pen hong makaih zo ding, amah lo a piang ngiat lo ding, amah lo a nelna limlim a om lo ding hi napi in khat veivei ciang ei teng kitak lai inah, ei teng hi vaihawmna ciang tawh a piang zo ding kisa inah Kha Siangtho lo in vai kihawm khawm, sawm kha zel inah tua dan om takteh keuna tawh kimanawh inah mimal ahi zongin ah, innkuan ahi zongin ah, pawlpite ah tua pen keuna in a manawh takteh Pasian deihna tangcing nawn lo in, Pasian deihna hong tangcing nawn lote a ging nuam tam in, a ging nuam om tamte buaina hong om to cih dan inah gen nuam hi hang. Tuni inah i thulu lam i lut ma inah ka gen nop inah bang hiam cih leh Pentecost cih, hih Pentecost i cih pen bang pana hong kipan a bang cih hiam cih pen online khawng zong tuni mahmah in zong mi tampi tak in zong gen khin, tua ciangin ah Facebook khawng mahmah zong a suah zong tampi tak om inteh. In Lai Siangtho sungah 50 hi a thupitna pen mun tuamtuam ah tua 50 i thupitna unique ahihna, 40 cih khawng, 50 cih khawng cih pen na thupi mahmah inah, 50 pen Lai Siangtho sungah, Lai Siangtho siamte ahi zong Pasian kammal i et tak ciang Lai Siangtho sungah i et tak 50 pen new beginning ahih kei leh finishing ci inah kiciamteh inah, bangtan hiam khat manna le tua khit ciang tua a thak kipatna ci inah kiciamteh inah hih 50 pen thi hong kipatkhiatna culture a nei, ngeina a nei, Jew-te ngeina ah en lehang Pasian in a tonpihna le new chapter khat a kipat ding ciang tua pen 50 a cinta ciangin ah tua pen kimu thei inah, bang hang hiam cih leh Pasian nambat i cih pen nambat 7 hi inah, nambat 7, sagih vei a kimeu takteh 49 in, 49 hong cin a zing ciang hi leh 50 ta cing inah, tua 50 a cin sim inah amau pen Jubilee ahi zongin ah Pasian pawi, an lak pawi, tua ciangin ah pawi, tua Passover ci ding hiam aw, Egypt gam pan a paikhiat uh ni 50 a cin tak ciangin ah Sinai mual ah Pasian biakna kipanin Pasian i tonpihna, Pasian tungah lungdam kohna hong nei inah tua munah Pasian in Mosi tungtawnin ah thukham a piakna hi inah, thukham a ngah cil un ah, tua thukham hangin ah mi 3000te na sih lawh inah, tua thukham hong piak ni pen Pentecost in Pasian nambat pen i theihsa banah Jesu in zong a nungzuite na dotna sagih vei 70 maw, sagih vei 70 ci inah 7 times 7 pen 70 tawh hi leh 7 times 7 pen 49 hi inah, 49 pen a zing ciang next day hi leh 50 hi in tua pen Jubilee years zong ci inah, Jubilee years a cih takte Jubilee a bawl uh ciang mi mawhnate maisak, leiba neite a neite uh zong maisak tua dan inah Pasian tungah lungdam kohna nei zelin tua a pawi kham ni uh hi inah, thukham a ngah ni uh, thu law a kipiak ni inah mi 3000 in sih lawh in, hih ni mah Pasian i in ni thak, a mite tawh ni thak a kipat ding ni thukham a piak mah bangin Jesu hong si inah a thawhkik zawh, hong thokik inah, tua ciangin ah hong thawhkik zawh, a nungzuite tawh ni 40 sung kithuah inah, tua khit teh van leng kahto inah a nungzuite kiangah Jerusalem ah na ngak un, Pasian in hong kamciam, mate, i Pasian pen thuciam le kamciam tawh a nungta den, a nasem den Pasian ahi ve. Tua hi cianga Pentecost ni Kha Siangtho thu i ngaihsut kawma Kha Siangtho pen Covenant khat, Pasian i thuciam khat na hi gige hi. Pasian in a kamciam khat na hi na, covenant, new covenant hong kipat nading a Kha Siangtho tua pen hong tung na hi gige. Jesu panin ah new covenant hong kipan hi lua man mah. Ahi zongin tua new covenant taktak suangpek tungah ki-at hi nawn lo, mihingte lungtang sungah a ki-at tua Pasian i law pen, Pasian i thukham, Pasian i hehpihna, Pasian i hong piak Kha Siangtho pen suangpek tungah ki-at law dante hi nawn lo, Kha Siangtho tawh hong ciaptehna, a genna, new covenant a kipatna taktak pen siang gen le hang, tua ni lian pen Pentecost ni mah in ah zong kiciamteh in ah, Pasian in na khat a thak a pat ni, new covenant a kipat cil ding, a tet uanna ci leng zong kikhial lo ding, a tet uan ka cih tak ciang new covenant hi hong kipatna ci leng zong kikhial lo ding hi. Lai Siangtho sungah en le hang, Adam, Piancil panin ah en le hang Pasian pen kamciam, tua ciangin ah thuciam, law ci leng ah Moses tungah a piak, law a piak mah bangin ah covenant na piak. Tua law a piakte na zuih uh leh ci-in ah, tua a zuihna hang un ah thupha om ding. Moses covenant ci bang, Mosaic covenant kici in ah, tua Moses tawh a thuciamna bang hi leh, ka mite, na mite tua dan na zuihsak a, tua dan, tua dan thuzuihna om leh na tua ci ding uh hi ci-in, a zuih khit uh ciangin thupha om ding pen Pasian kamciamna hi. Tua ciangin ah Lai Siangtho sungah en toto leng, Mosaic covenant, Abrahamic covenant ahi zong, tua ciangin ah hong om to, Davidic covenant ahi zong hong om to, tuate new covenant hong om to in ah, new covenant tuamtuam om to in, pawlkhatte Noah covenant zong ahi zong, tuate Adam covenant a ci phial zong, Lai Siangtho sung lian ciaptehna bel om kei in ah, ahi hang Pasian in ah Adam le Eva tungah covenant zong a bawl hi. Tua sukha kei un, tua ci un, tua ci un cih pen thupiak le thukham tawh na kizom den in, i Pasian i cih pen thupiak le thukham tawh nasempa hi a, tuni dong mah hehpihna hun ah i nuntak hangin thupiak le thukham mah tawh Pasian in nungta in ah, tua thukhamte pen a bei hi tuan lo ahi ve, a taktak a. Thukhamte bei lo in ah, tua thukhamte pen hih zawh lo i ciangin tua thukham teng khempeuh i nuai a om theih nading a hong sepsak khat a om man hi mawk ahi ve. Tua hong sepsak le ei tanga hong huh den ding pen, tua covenant teng khempeuh a tet uan nadingin ah hong sepsak pen Kha Siangtho hi in, tua kamciam taktak new covenant kipat nading, kibuak nading, ni 49 khit a ni khat ni, ni 50 a cin ni lian in ah, tua pen tangthu khat a manna, tangthu thak a ki-atna hi in ah, Jesu pen thawhkikna panin ah van a kah zawh ni 50 a cin ni dong pen tangthu khat hi a. Amen. Tua ni 50 a cin ni lianin ei hong nutsiat a nungzuite le nang le kei tuni a amah a bia Jesu Kumpipa a sangte khempeuh in i tangthu thak adingin ah New Covenant pen tua 50 ni in ah tangthu thak hong kipan hi. Tua New Covenant in bang ci hiam cih leh, Thuciam Lui sungah en lehang, amaute i bawl zel pen Hebrew te in ah amau pen Shavuot, Shavuot ci in ah. Tua ciang ah first of week ahi zong, first of harvest ci ahi zongin ah, tua pen Paikhiatna 23:16 ah zong kimu in ah, day of first fruits a ci zong om in ah. Tuate a kan nuam i om le zong, tua i ong na khatna amau i Pentecost a celebrate na uh maw, Passover a pawi a khamna uh. Tua ciangin ah Sinai mual tunga Pasian in ah Torah Moses tunga a piak. Tua ni pen dena i gen mate, the first Pentecost kici in ah, Pentecost ni masa pen ahi hi. Tua ciangin ah, tua ni in ah Pentecost masa pen in ah, meikhu ahi zongin ah, tua mual tungah meikhu le meikuang tawh le Pasian aw tawh ging in ah, tua gin khit teh suangpek tungah, Paikhiatna a lian 19, 20na, a lian 20na ciangah en to leng, tua suangpek tungah ki-at in ah Pasian awginna pen, tua pen limtakin a kimu thei hi. Tua ciangin ah New Covenant Kha Siangtho hong pai ni in ah zong, lei a bang meikuang le huih, tua tawh hong ciamteh in ah, tua pen law hi nawn lo in ah, suangpek tungah ki-at hi nawn lo in, i zungtang tungah ki-at ding, i sungah hong teng ding Kha Siangtho, eite hong huh ding Kha Siangtho pen tua ni in hong kipia mawk hi. Tua Kha Siangtho pen kamciam le law a kilamdanna pen hehpihna, tua law le kamciam pen Kha Siangtho hun ah, New Covenant ah, tua Kha Siangtho Pentecost ni masa a kipia law le Pentecost Kha Siangtho hong kibuak ni a New Covenant sunga tua a kilamdanna pen a masa in ah mi 3000 in sih lawh a, ahi hang Pentecost ni in ah mi 3000 in suahtakna ngah hi. Pentecost ni in ah huih ahi zong, meikuang ahi zong, tua ciangin ah mi khempeuh pen Kha Siangtho i pausak dan takin a pau in ah, ahi hang mi khempeuh in amau i pau dan ciat in za. Pawlkhat in pen hih pen mi pawlkhatte i upna man lo hi cih dan a approve bawl sawm in, ahi hang kei bang Lai Siangtho ka study bawlna le ka telna ciangah pen Kha Siangtho i pausak dandan a pauna na hi, tua pen kamtuam pau maw. Pawlkhatte in pen gam tuamtuam pan a paite hi pau khawng ci-in ah tua pen tuate pau ci lo hi Lai Siangtho sungin. Kha Siangtho i pausak bangbang a amau pau ciat in, ahi hang gam tuamtuam pan a pai teng in ah tua a pai khempeuh in amau pau dan ciat a za cih hi zaw Lai Siangtho i genna ah. Tua ahih manin ah Kha Siangtho i hong kibuak tua Pentecost ni in ah, Pentecost a masa le a nunung pen a kilamdanna tua ciangah gen to ni. In, pawlkhatte in ah tua hi leh Kha Siangtho in ah i sungah hong teng ahih leh bang hang sapsap kul hiam ci, bang hang pahtawitawi kul hiam, i sungah hong teng ahih leh ei dan hi lo maw cin. Ahi hang Kha Siangtho pen meikuang bang hi in ah, Kha Siangtho pen ei i emotion, i lungsim, i pumpi, i ngaihsutna khengbal a pen Kha Siangtho in tua teng i khengbal a aman, bangci e, nak pheh khau dan a Kha Siangtho in hong kaih ding hi lo, hong huh pa ding a hong sawl in, leitung i nuntakna New Covenant ah pen na khempeuh pen Davidic Covenant tungah Pasian in nang innkuan sung pan a mang ngei lo ding kumpi gam khat ka phut ding hi ci ahi ve. Tua pen bang hanga Pasian in tua ci mawk hiam cih leh Pasian in David tungah a lungkimna, David in ah Pasian lungtang tuak in ah Pasian i cih bangbang semin mawh phial ta mah leh kisik kikin Pasian mai-ah kisikna tawh hong kuan takteh Pasian in kiciam in ah David tungah. Ahi hang hih teng i gen takteh David in thu khempeuh a sep ma Pasian i kiciam nai leuleu tua zong maw. Abrahamic Covenant zong Pasian in Abraham kal khat bek a suankhiat ma, kong piak, thupha kong piak nading gam ah pai in, nang thupha ngah in kong bawl ding a, gam khempeuhte, minam khempeuhte pa na hi ding hi, tua ci ding hi, tua ci ding hi cin. A pai nading sawl in ah, ahi hang a mun ding tua dan, tua dan cih details hi lian lo. Ka cih teh, kong piak nading, kong thupha kong piak nading mun pai inla ci-in ah, na innkuanpih, na beh na phung ahi zong tuate, na innkuanpih, aman beh na phungte, na u na nau hite nusia inla pai in ci-in. Ahi hangah David zong bel thukhual, Abraham zong thukhual veve maw, Abraham zong. Na puai in ah, a tupate hi zong in ah, a nu a pate hi cia va pai ngeingai in ah, ahi hang, a tawpna ah ci mai ni in ah, India gam ah tentan ka bawl lai un ah, ei mite tawh Delhi ah, Walk Through the Bible ci-in ah, Abrahamic Covenant panpan to in, Abraham thukham pan a tua covenant tuamtuamte le, tawpna ah Malakhi dong ah le Silent Years le tuate bang hang a, New Testament pen Greek tawh ki-at hiam cih, tua dong ah, New Testament dong ah, Old Testament pen i ci-in ah pumlot ngah dingin a sinpih kai ve walk through ah. Tangthu a tamzaw deuh, a bekpi in details in bel hi kei in ah. Tua sungah bang pen walk through Bible, walk through bang, copy khawng na a deih khak uh leh comment pan zong sia, tua pen deih ing ci leu cin lo. Tua copy zong khak thei ning in ah. Tua sungah ka study bawl zaw deuh uh pen Pasian i thumanna, thuciamna le tua thuciamna tungah amah a cihtakna. Moses bang pen Pasian in tua tua ci-in a phit a, hang mite pen na khat ciang thuciam lui a i et tak ciang Pasian thuciam pia in mite pen tua thuciam banga nungta ding tawh kibangin a hang nungta lo zel. Tua ciang kisik luailuai in ah Pasian kiangah thu ngen kik in Pasian thupha pia in tuate nuamsa in tua nopsakna uh tungtawn ah mawhna teng a ut bang hong tamang leuleu in tua ciang khatvei kisik leuleu in tua dan Pasian zong in gamdang khat tua dan a ut bang a tatteh tua pen gamdang khat pai in a sim kik zel in tua dan a sal khawng a man in ci pen tamto mahmah Old Testament sungah en le hang. Tua teng pen i et takteh Pasian i cihtakna, Pasian i thumanna pen a kilangna hi in ah. Tua New Covenant ah Pasian a thuman, Pasian ahih mah bangin hong kamciam Kha Siangtho pen ong ciam mah bangin ah ong pia takpi in tua ong piak ni pen Pentecost ni hi a. Tua ni a kipat Jesu gumpa pan a sang mite tua Kha Siangtho in ong ciamteh lianin ah, tua na ciapteh le nang sungah pen tua Pentecost ni a thupiang teng khempeuh pen a pian theih nading pen za a za a ready kingkeng. Thudang tuamtuam kisam nawn lo. Bang dang hi lo, Jesu si le a sa in sem khin ta. Tua sep khin nungsang Kha Siangtho in nang pen na sungah, na lungtang tungah Kha Siangtho tenna biakinnpi pen tua tawh ong kiciamteh ta. Tua in pen Pasian ta hihna ong suai manin vantung gam i tun ma-in ah leitungah Pasian ta, Pasian i gam sungah nungta dan ah i nuntak ding pen Pasian deihna ahi hi. Khat veiveite en i kim i pam ah awgingte i muhna teng khawng pen thupi kingaihsut lua in ah tua teng in ong buaisak in, khat veiveite siavuante khawng in i dam lohna khawng min tuamtuam khawng phuak ciang vantung citizen, vantung gam mi i hih lam pen kimangngilh in ah, tua i sungah Kha Siangtho a vangliat mahmah a om lam pen kiphawk kha lo in, tua mi khat hi ong cihna peuh, siavuante i min phuakna peuh pen thupi lak mahmah in tua tawh kikalsuang kha zanzan thei. Tua ahih manin ah tuni in ah Pentecost ni ang kibuak Kha Siangtho in mi 3000 thukham a piak cil lai-in Pentecost ni masa pen in ah Old Testament ah mi 3000 in a sih lawh mah bangin ah a thak ah Pentecost ni ah Pasian kamciam ong tun ni, New Covenant a kipat ni, New Covenant ah mi 3000 in suahtakna ngah. Tuate pan ah ong kipan toto. Tuni dongin ah nisim a Jesu gumpa pan a sang pen khawl nawn lo. Tua hi ciangah Jesu gumpa pan a sang a Jesu i hun lai a a piang lo Kha Siangtho i makaihna tawh tua thu um mite in ah hangsanna Kha Siangtho makaih dan ah i kalsuan a kizo takin Topa deih bangin i nuntak takteh Jesu i hun lai-ah a bawlnate sang a lianzaw a bawlbawl hi ta hi ve. Bang hang tu laitak bang hih teng pan Kawlgam pai nuam, nai 20 le nai 4 sung kitung hi ta. Jesu hun lai, tua khit deuh Paulte sawltak teng khualzin hun lai khawngin zong Middle East panin ah Rome gam, tua Europe gam khawng a zin nading uh pen lawmte tembaw tawh a kha phial a pai uh. Tua a pai khit uh ciang kha nih kha thum bang a pai khit uh ciang tua pen a tun nading uh tun cih khawng. Tua dan khualzinna a tuamtuamte en lehang tua hun laitakah amau hun lai-in ah physically a omna khempeuh vua bekah hi in ah tua pen limit mahmah. Ahi hang tun hun khangto in zan nitak a i gen mah bangin ah Jesu i bawl sang a lianzaw a bawlbawl hi ta hi ve thu um mite in. Tu laitakin ah live ken hong kha in Pasian hoihna tangko in, hih ka live tangkona tungtawnin ah na nuntakna zong Jesu gumpa pan sanna a kiciat nai kei leh zong tu mahmah in ah Jesu pen nang le kei tangin ah singlamteh tungah si takpi, i mawhna teng khempeuh a man pua takpi a, i mawhna teng mawh nawn lo hi ong ci in ah itna lianpen tawh ong it in, tua ong itna hangin ah singlamteh tungah ong si in ah ni thum khit ciang tua a sihna teng khempeuh, mawhna a kici khempeuh a gui khit ciang mawh nawn lo tawh om ah ong thokik in. Amen. I mawhna teng pua in ah tua i mawhna teng khempeuh lei ah phum in, ni thum khit teh ong thokik in, tua ong thawhkik zawh a nungzuite tawh ni 40 kithuah in ah Lai Siangtho Pasian kammal a tangtun nadingin process teng khempeuh a sep ding teng a sep khit teh ni 40 a kithuah khit uh ciang tua ni in ah van ah Topa kiangah a Pa taklam ah tu dingin ah Lai Siangtho a ya in kahto in a nungzuite kiangah na ngak un, Jerusalem ah na ngak ung, Pasian hong kamciam tua Kha Siangtho hong tun ding, hong tun matengin koimah na pai kei un ci-in ah tua tun ma amau ngak in ah nitengin ah inn tung nungah Mary te zong Peter zong thu ngen zelzel uh hi ci. Tua Kha Siangtho lunggulh in ah Jesu kamciam, Pasian kamciam ngak in ah tua New Covenant kipatthakna hong tun nadingin 50 i cih pen den a i gen 7 times 7 pen 49 hi in, tua 49 hi a next pen 50 hi in ah tua ni pen Pasian hehpihna hangin ah bangtan hiam khat gualzawhna tung in ah 50. Tua 50 a cin takteh ni thak a kileh dan thak kipan lian in ah Pasian i hoihna thak a mu ding un ah kipatcilna hi a. Tuni in ah eite zong i nuntakna ah Pasian in Egypt panin ah hong paikhiatpih in, tua i tun zawh Egypt panin ah kalsuangkhia in ah Sinai mual ah tungin Pasian in a hehpihna hong telsakin, Amah i hong piak thukhamte ahi zongin, amah i hong piak hehpihna, na khempeuh i telna, amah tawh nisimin ah Pentecost zangin, tua pen pawi khamin ah ni thak khat ama tungah lungdam ko thei zel dingin ah Topa in hong hopih ngiat ta hen. Halleluiah. Amen. Tua ahih manin ah Kha Siangtho pen kua mahmah in, bangci a, ei deih loh mawkmawk, ahih kei leh ei dan tawh kituak lo cih theih ding hi lo a, Kha Siangtho i cih pen Khazih pawlpi, Jesu kumpipa sang i hih nak leh singlamteh tungah Jesu pen si takpi hi ci-a a pom i a, Lai Siangtho pen Piancil pan Mangmuhna dong Pasian kammal hi ci-a pom i hih nak leh pen, tua pen Kha Siangtho tawh kipat, kisai lo cih bang kuamah om thei lo. Bang hang hiam cih leh Jesu kumpipa i san a kipat pen i sungah Kha Siangtho hong teng, Kha Siangtho tenna biakinn i tai manin, tua Kha Siangtho zia i tel loh manin ah en pen pawlkhatte bekin tua Kha Siangtho pen a tuam ngah deuh, pawlkhatte bekin, tua Kha Siangtho in pawlkhat a it tuam deuh, pawlkhat bek a huai deuh dan a ngaihsun kha thei hi hang. Tua pen man het lo hi. Tua ahih manin ah i nuntakna ah Kha Siangtho zia telin, Kha Siangtho kimakaihsakin, Kha Siangtho aw, nang tawh kalsuan khawm nuam ing cin, ama zia i tel takteh, aman nisimin hong makaih in ah, hong hopih in, ama Pasian i deihnate sem kha dingin ah i nuntakna hong heisak in ah, tua Pasian deihna i tel takteh kal khat i kipat simin, next step kal nihna i suan theih nadingin, a suang zo lo i ve, mihing hihna tawh cingtak lo i ve. Ahi hang tua Kha Siangtho in hong hu in ah, hong kalsuanpih in, Pasian i hong sepsak, hong koihsakte nisimin ah a sem zo ding i hi. Topa in hong hopih ngiat ta hen. Tua ahih manin ah tuni-in ah, Kha Siangtho thu i gen kawmin Kha Siangtho hong piak siamnate thu zong themkhat gen masa leng ut hi hang. Pentecostal hun lai-in ah Pentecost, hih nungzuipite 12te sih khit ciangin ah Kha Siangtho letsong tawh kisai in ah bulphuhnate hong bei semsem pianin, ahi zongin ah 1890 khit deuh, 1800 panin ah 1900 kim ah hun hong pai in ah, tua hun kikal sung pen Pentecostal hun ci-in ah, Pentecostal movement kici in ah, Pentecostal kithaksuahna, Pentecostal renewal kici in, tua panin ah Pentecostal pawlpi tuamtuam hong piangkhia in ah, tua ciangin 1950 pan 70 kum pawl in ah kha khanlawhna lianpi hong khangkhia in ah, tua panin ah Charismatic movement ci-in ah, Charismatic renewal pawl ci-in ah kiciamteh in, tua dan khat leitung i cih a hun zui-in kikhel toto in ah, bangbang i ci zongin Kha Siangtho pen hong kumsuk khin ta, nang le kei sungah hong teng ta ahih manin, koi pawlpi ah, koi pawlpi ah om ta lehang, Kha Siangtho tawh mimal a i sungah hong teng ahih manin tua tawh i kizop thei leh pen ei a kimet pen ding ahi. Topa in hong hopih ngiat ta hen. Korin masa lian 12 a neu 1na bang na ci hiam cih leh, Pasian hong piak siamna tuamtuamte a thupina themkhat gen nuam hi hang. Tua munah Korin masa lian 12 a neu 1na ah, Sanggamte aw, Kha Siangtho hong piak siamna tuamtuamte tawh kisai thu na theih loh khak ding uh ka deih het kei hi. Lawki na hih lai un a pau thei lo milimte thu in na gamta uh a, na lungsim uh tua milimte in hong zo mahmah hi. Tua ahih manin Kha Siangtho in lam a lah mite Jesu in samsiatna ngah ta hen a cih lohna le Kha Siangtho in lamlak kei leh kuamah in Jesu pen Topa hi a cih theih loh nading thu na theih ding uh ahi hi. Jesu in Topa hi i cih theihna zong pen Kha Siangtho i lam hong lak man ahi hi. Siamna tuamtuam pen thu um mite in phattuampih dingin ah pawlpi ah Pasian in hong piak ahi hi. Thu um mite phattuampih dingin ah Korin masa a lian 12 a neu 7na sim to suak lehang, bang na ci hiam cih leh hih munah mi khempeuh adingin phattuamna a om theih nading. Halleluiah. Halleluiah, halleluiah. What happened? Kawl pak di bak guai. Hello, hello, testing. Camera hong kibat in ah, hehpihna tawh tel siang bo tua sung. In ah, Korin masa lian 12 a neu 1na bang na ci hiam cih leh, mi khempeuh ading phattuamna a om theih nading Kha Siangtho hong ompihna a nam tuamtuamin hong kilang hi. Amen. Kha Siangtho ompihna a nam tuamtuamin hong kilang hi. Kha Siangtho deihna banga nuntak kalsuan theih nading pawlpi mimal kim tungah tua siamna tuamtuamte hong kipia hi. 12 a neu 11 ah banah sim to lehang, bang na ci hiam cih leh, Hih siamna tuamtuamte a hong pia pen Kha Siangtho, hong pia pen Kha Siangtho a kibang khat bek mah hi a, mi a tuamtuamte tungah ama hoihsak bangin a hong piak ahi hi ci. Tua siamna tuamtuamte Kha Siangtho in ama hoihsak danin ah, i vekpi in ah a tuamtuamte tungah a hong piak ahi hi. Kha Siangtho letsongte pen Pasian in Kha Siangtho zangin a pawlpi sungah a om, ompihna hong kilatsakna ahi hi. Tua Kha Siangtho siamna hong piakte pen bang ding hiam cih leh Jesu in hong sawl nasepte sep nading ahi hi. Tua pen koi lai kimu hiam cih leh John 14:12na en lehang. Tua pen Pasian kammal in bang na ci hiam cih leh John 14:12na i et tak ciangin ah, a man takin kong genin ah, kei hong umte in keima sepnate mah sem ding hi. Pa kiangah kei ciah ding ka hih manin keima sep sangin a lianzaw sem lai ding uh hi. Tua pen Jesu in nasepte a nuntak lai ding nungzuite tawh kithuah sungin ah a sep namte mah eite zong i sep ding, ama sep sang a lianzaw zong i sep lai ding pen Kha Siangtho hangin ah tua pen siamna tuamtuamte hong kipia ahi hi. Tuate gahphasak dingin ah i nisim nuntakna Topan hong vil den in ah, hong muang in ah, tua a gahphasak ding taktak pen bang hiam cih leh itna ahi kul hi. Itna, Pasian kiangah itna i neih zo kei leh hong itna hong nei zo sak in cin ngen lehang, tua pen itna pen Topan hong guan ding a, itna i neih zawh tak ciangin tua Kha Siangtho hong piak a tuamtuam teng a gahpha toto ding ahi hi. Tua Kha Siangtho hong piak siamna tuamtuamte pen mi khat i minthan gawp nading, mi khat i kiphatsak nading, khat le khat kinengniam nading, khat le khat kiko nading, khat le khat kihamsiat nading hi lo a, Khazih pawlpi ka cih takteh pawlpi min tuamtuam hi lo in ah, individual, Kha Siangtho tenna biakinn, Body of Christ, tua Khazih pawlpi a kilam phat nading, Khazih pawlpi a kilam semsem nadingin ah Pasian hong piak ahih manin, a lian zaw deuh, a neu zaw deuh cih zan zong om tuan lo a, a nam kibang lo bek hi a, kuamah ki-etpih ding, ki-etneu nading khat zong om lo ahihna pen Lai Siangtho in teltakin ah hong gen hi. Amen, amen. Kha Siangtho in tua letsong a hawmkhia ding vaipuak lehna, tua Kha Siangtho makaihna tawh eite in i zatkhiat ding ahi hi. Topa nong hopih ta hen. Halleluiah. Pasian in vanglian ama hatna le a hih theihna pen mihingte tungah thahatna letsong zangin ah tua pen hong guan hi. Ci le sa, zia le tong, zawh theih loh, zawh loh, zawh theih loh thu le late le a vanglian a thahatna tawh, Kha Siangtho makaihna tawh tuate kizo ahi hi. Aw, thugen siamna letsong zangin Pasian in ama sathau nilhna le thuphate pawlpi sungah hong kilangsak hi. Hih letsong pen mimal biakna tawh hi lo in ah, amen, kipawlkhawm a biakna tawh sep ding ahi hi. Korin masa lian 14 a neu 3 ah bang na ci hiam cih leh, Lai Siangtho mah sim ni. 14 a neu 3-na, ahi zongin Pasian thu a hilhte pen mite tungah thugen hi a, mite tungah huhna, hanthotna le hehnepna a pia ahi hi. Amen, amen. Ciangin ah, hih letsongte in ah na semkhawm den hi. Hih letsong pen khat le khat kitukalh cih bang om lo. Huate tawh ka hih ciang kha in na sem thei kei cih dante pawl om lo ve hi. Kha Siangtho siamna hong piakte pen khat le khat kitukalh vet lo. Cimna kammal le lungdam kohna kammalte in bangci pangkhawm den. Kamsanna letsongte zong lungdam kohna le pilna kammalte tawh kizom den cih khong. Tua ciang kamtuam pauna i a deihna gen theih nading kamtuam pau letsong ngahte zong tuate tawh zong kizom in ah sepkhop dimdiam ding. Khat kia leng belval in khat kia bek in vak in ah, khat kia bek in thusuak ngah in khat kia bek man den cih hi lo in ah, i vekpi a tua Khazih pawlpi, Body of Christ pen kilam phat nading, kilam semsem nading, tua in ah Kha Siangtho siamna tuamtuamte hong kipia ahihna pen limtakin Lai Siangtho in hong gen ahi hi. Kha sittelna ahi zongin ah, tuate kisai nasepna zong, cidamsak theihna ahi zongin, letsong na lamdang sepkhiat theihnate tawh sepkhop loh phamawh in ah, tua dante mah tawh sepkhop tak ciangin ah Pasian minthanna kilang ahi hi. Upna letsong pen a dang letsong tuate tawh kizomin na semkhawm in ah, tua pen upna i cih zong letsong mah hi a, Kha Siangtho hong piak giftte mah ahih manin ah, upna i neih zawh kei leh zong thu ngenin ngen lehang tua pen Kha Siangtho in hong pia ding ahihna kilang mahmah hi. Topa in hong hopih ta hen. Muhkholh theihna letsong ci-in ah revelation gift ci-in, hih pen tu laitak a beisa hun hi ta leh hong tung ding hun khempeuh ah Jesu, tua Kha Siangtho a vangliatna pen zani tuni a tawntungin a kibang ci. Hebrew lian 13 a neu 8-na limtakin a gen hi. A beisa le tu laitak a omsa thu khat tawh kalsuan in ah, tua Kha Siangtho hong makaihna i muhkholh theihna pen a beisa le tu laitak a tungah hi loin, Pasian in i muhkholh takteh bangbang ahi zong ama minthan nadingin muhkholh theihna Kha Siangtho in tuate pen hong guan ahi hi. Thutheihna kammal pen i lungtang ngei, i leitung ngeina tawh hi lo a, mite in a muh ngei loh, bil a zak ngei loh pilna kammalte ahi hi. Tua pen bang kici hiam cih leh, revelation maw. Pasian in a diak a, tu laitak ahi zong, a beisa ahi zong, mailam a thupiang lai dingte ahi zong, tua Kha Siangtho siamna in ah le Pasian kammal tungtawn diakdiak a, mite in zong a muh nai loh, mite in zong a theih loh thu khat pen ei tungah teldeuhna, revelation thak hong guan, tua pen Kha Siangtho muhkholh theihna letsong ci mai in revelation pen. Revelation ci muhkholh theihna mah i ci diam, ahih kei leh telzawk deuhna ci ding hiam aw. Tua ah Topan Kha Siangtho in hong makaihna, tua pen siamna hong piakna. Thukin kikupkhopna mun cihte khawng ah zong, tua dan a revelation a ngah namte pen bang dan a om hiam cih leh, meeting khawng bawlin thukhensat ding hamsa le zong, tua mun ah Kha Siangtho i piaksiamna a neite in ah thu pen hamsa mahmah kim lai, tuate hong pau tak ciang kician deuh, ahih kei leh vai khempeuh siang ziau ci dante pawl om mahmah in ah, tua dan a Pasian piaksiamna a neite a om tak ciang nuamtuam mahmah in ah, tua pen, tua dan gift a neite in zong pen Khazih pumpi a kibehlap nadingin ah i zat ding pen Topa Kha Siangtho hong deihsak ahi hi. Pasian in ah kammal hong pia ahi ta zongin ah dawnna bukim hi khin sam lo hi ci. Kammal hong pia in dawnna bukim hi lo maw. In tua pen Lai Siangtho etkakna Elijah ci-in ah Kumpi Masa a lian 19 a neu 14 sim masa ni maw tua pen. Amen, amen. Kumpi Masa a lian 19, a neu 14 pan 18 en pak dih ni. Amah in, Vanglian Pasian Topa adingin ka huaiham mahmah hi. Bang hang hiam cih leh Israel mite in na thuciamna nusia-in na biakna taute lawnkhia uh a, namsau tawh na kamsangte that uh hi. Kei, kei, kei bek ka om lai hi. Amaute in kei nangawn thah dingin hong zong lai uh hi, a ci hi. Tua ciangin Topa in ama kiangah, Pai in, Damaska gamlak na lampi ah ciah kik in. Na tun ciangin Syria gam kumpi ding Hazael sathau na nilh ding hi. Tua ciangin Israel kumpi dingin Nisim, hi lo, Nimsi tapa Jehu sathau na nilh ding hi. Tua ciangin nangma munah kamsang ding Abel Meholah khuami Shafat tapa Elisha sathau na nilh ding hi. Jehu in Hazael namsau panin a suakta khempeuh thah ding hi. Elisha Jehu namsau panin suakta peuhpeuh that ding hi. Ahi zongin Baal mai-ah a kun nai lo amah a nam nai, a kun nai lo amah a nam nai lo mihing 7000 Israel sungah ka sit ding hi, a ci hi. Elijah zong guallel kisa lua, mi sungah thuman om sa lo lua, kithumansak bangci bangci ci-in ah Pasian tungah a complain le Pasian in bang ci hiam cih leh, pai in, tua dan tua dan sem in, tua dan a pau bang vet lo pen mi 7000 ka nei lai hi ci maw, ve maw, hi tengah, Kumpi Masa a lian 19 sungah, 14 pan 18na sung ciang sim ne hang kitel mahmah in ah, Elijah khit ciang Elisha teng khantohna tua dungzui in ah Pasian Kha Siangtho Pasian zia Lai Siangtho sung et tak ciang Pasian kammal in ah hong pia in ah, ahi zongin ah tua hong piak teng khempeuh pen dawn kik kim ding hi pahpah lo in ah, Kha Siangtho gift khawng zong i neih tak ciangin ah tua i gift te pen ei ah kicuam mang a, bangci dan ei pen kisak mang in ah tua dan a pauna ding, ahih kei leh mi tawh kidem nading cihte pawl ahi lohna pen siangtakin ah kitel hi. Topa in hong hopih ngiat ta hen. Tua ciangin ah Naaman, Kumpite nihna lian 5 neu 20 pan 27na etkakna hi maw, Naaman. Kumpite nihna a lian 5 pan a neu 20na ah en le hang. Neu 20 pan 27na maw, tua ciang sim ni na, 20, 27. Pasian mipa Elisha nasem Gehazi in ama hong puaknate sang loin, ka topa in Syria mi hih Naaman ciahsak mawk hi. Topa a nungta ahi mah bangin amah nungdelhin ama tung panin na khat peuhpeuh ka ngah ding hi, a ci hi. Tua ahih ciangin Gehazi in Naaman nungdelh hi. Tua ciangin amah nungah mi khat hong taina Naaman in a muh ciangin amah a dawn dingin a leng panin kum a, thu hoih kim hiam, a ci hi. Tua ciangin amah in, a vekpi in hoih hi, ka topa in kamsangte nih Ephraim mualtung gam panin kei kiangah tu mahmah in hong tung hi. Kong thum hi, amaute tungah ngun talent 1 le pawi puan nih pia in, a ci dingin hong sawl hi, a ci hi. Tua ciangin Naaman in, talent 2 hong sang nuam hoh in, a ci hi. Tua ciangin amah in a san ding kun a, ngun talent 2 ip nih in henin pawi puan nih tawh a nasem nihte tungah a guan hi. Tua ciangin amaute in Gehazi mai-ah tuate pua uh hi. Tua ciangin mual tungah amah a tun ciangin amah in amaute tung panin tuate la-in inn sungah koih uh hi. Tua ciangin a mite sawlkhia amaute kihem uh hi. Amah sungtumin a topa mai-ah ding a, tua ciangin Elisha in ama kiangah, Gehazi aw, koi-ah pai na hiam, a ci hi. Amah in, na nasempa koimah pai lo hi, a ci hi. Ahi hangin Elisha in ama kiangah, nangmah a dawn dingin a lengtung panin mipa a kihei laitakin nang tawh ka kha omkhawm hi lo ahi hiam? Sum le puante, olive huante le lenggui lote, tuute le bawngtalte, nasem numeite le nasem pasalte san ding hun ahi hiam? Tua ahih ciangin nangma tung le na suan le na khakte tungah Naaman phakna hong belh tawntung ta hen, a ci hi. Tua ahih ciangin ama omna panin vuk bangin kangin a phakin a paikhia hi, ci. Naaman thu zong limtakin ah Gehazi suan le khakte hi maw, a lamdanna zong hi munah Pasian pen bangci e, i tel loh mana Kha Siangtho khawng, Kha Siangtho i nasep zia khawng pen i tel loh mana tel keng ei cia Pasian i mawhsak khak ding pen lauhuai mahmah. Ka cihteh tuhun hehpihna hun in tua dan tua dan hi, man lua, man lua, man lua. New Covenant hun, hehpihna, Kha Siangtho in i lungsim i lungtang tungah suangpek tung i nawn lo, hehpihna tawh hong ki-at hun hi mah. Hehpihna hun hi lua. Ahi hang tua hehpihna hunah om veve pen thukham khempeuh pen a val khat beek a mangthang om lo. Tua ahih manin ah Pasian i hong piak covenant, tua thukhamte, tua thukham i zuih dungzui in tua covenant hi a next ah bang hiam cih leh, tua na cih leh na tua ci ding. Ahih kei leh tua i zuih ma nangawn Pasian in Abrahamic covenant te thupiakna le thukham, thukham le thupiakna, kamciam tawh kizom, thukham le kamciam ci ni. New Covenant i kamciam pen bang hiam cih leh, itna sungah, Jesu i sungah kim a, Jesu sungah lungkim a, Kha Siangtho i sungah ma, Jesu Gumpa Honpa i san nak leh tua pen a bukim. Tua pen Kha Siangtho i sungah hong teng in, tua Kha Siangtho in i hih zawh loh teng khempeuh, i thum theih loh nangawn, i thunget theih loh nangawn pen hong ngetsak ahih ciangah, tua Kha Siangtho hangah eite pen midik a tangtang. Tua Jesu sisan hangah midik a tang. Jesu sa si, tua bang dang hi lo, tuate nih hangah Kha Siangtho i sungah om thei. Tua hangin ah nisima i sep khat, ahih kei leh i khelh khat, bang hi hangin ah Pasian sialnek bang dan na lo thei hiam cih leh hehpihna i let luat hang na hi zen hi ci pen kilang mahmah hi. Topa nong hopih ngiat ta hen. In tuni-in ah i gen nop bulpi in bang hiam cih leh Pentecost ni ahi zah khatin, Pentecost pen 49 khit teh khat in ah, 49 plus 1 pen 50 hi a, tua plus 1 ni khat ni, tua 50 a cin ni simin ah Pasian tungah Pasian i tonpihna, a lungdamna uh pawi a kham mah bangun, tua amau lakah na lamdang khat, na thak khat a kipat ni a muakna zongin ah kiciamteh ahih manin ah Pasian in a thuciam mete, sihna panin ah Jesu a thawhkik nading, Jesu ngiat in a sih ma a gen, ni thum khit ciangah a lamkik tua pum biakinnpi, Kha Siangtho tenna biakinnpi, tua building pi ahi lo mete, Jerusalem a biakinnpi building muh theih bembam ahi lo. Ama i gen tua biakinnpi, ni thum khit ciang thokikin a lam tua covenant pen nang le kei tungah aman hong phutin Kha Siangtho tungtawnin hong kipsakin Pentecost ni-in ah tua Kha Siangtho in hong confirm in tuni-in tua New Covenant sungah i nuntak theihna pen Jesu thuciam hong tangtunna hi a, nang le kei pen tuni-in ah i sungah a om Kha Siangtho in hong makaihin, Kha Siangtho in pen nisimin ah sep ding sep loh ding, pai nading pai loh nading ahi zongin, tua ciangin ah Pasian i awnem pen nisimin ah hong makaih nuam den hi. Ahi hang khat veivei teh en pen amah tawh hun la kha lo, ngai kha lo, zan i tak in gen mah bangin, tua dan i om takteh Kha Siangtho i deihna, Pasian deihna kitel lo in ah tua dan om thei zel ahih manin, i nuntakna ah tutung tua ni nga sung i gen toh buppi in ah Kha Siangtho zia pen i tel le pen a meu le kana tawh kibangin nisimin ah Pasian in ah a lamdang mahmah pen ama zia pen a siam mite tel loin a sap mite siamsak, pilsak, a kisam bangbang a guan Pasian hi in ah, ahi zongin ah a siamte zang thei lo maw ci, zang thei lo a, a siamte zong a sapna zong om ve maw. Ahi zongin tuni-in ah a kicingte bek a sam hi lo a, a sapte a kicingsak Pasian ahih manin, tuni-in ah Pentecost ni-in ah Pasian in a Kha Siangtho hong ngotna a hang om hi. Vantung a deihna leitungah a kicingsak dingin nang le kei Topan hong deih hi. Nisim i nuntakna ah Pasian i kamciam le thukham le tua a thuciamte tuni-in ah ngaihsun kikin, tua thuciamte a tangtungsak den, a ciampel lo Pasian pen i pu i pa panin ah i cin en to leng, a Lai Siangtho sunga pu le pate cia a ciapteh upna pupite ahi zongin, eite mai-ah etteh dingin ah teci manpha ahihnate uh limtakin a gen mah bangin ah, tuni-in ah Kha Siangtho muakin tua Kha Siangtho hong makaih danin thu um mi nang le kei a nisim i nuntakna a gamtang Pasian deihna a tangcingsak mimal kim Topan hong hisak ta hen. Tuni-in ah i live khah pen zong mansak nuam pian tangin ah, zing ciang pen nai 9, nai 10, nai 10 pawl a cinin zingsang lam maw, a pian thei leh, tua tulaitakin ah mi khem a lang mahmah, tulaitaka message khawng a lut ziahziah in ah, pawlkhat in a ling thei lo in mek kha in ah, a mai a mek khit lian leh, tua a device sung ahi zongin tua ID tua lock khempeuh pen amau teihtaka remote pan a check thei ziau in, tua check na uh pan mi password teng thei in ah lut mengmeng in hack bang cih dan khawng ahi zong, ei mite bang ka theih sitset in nih maw, a ban a khawng teng uh pen kihack sak in ah, a sum teng kilaksak in ah, ban ten tun deihtaka a buaipih laitak khawng zong om cih dan hi in ah, tuate pen i tuak loh nadingin ah bangci kidawm thei ding cih zong zing ciang gen sawm ni in ah, tuni in ah i gen nop bulpi pen tuni in Kha Siangtho mah liansak ni, Kha Siangtho mah pahtawitawi ni, Kha Siangtho mah kaihna mah thu ngen ngaungau ni. Tua Kha Siangtho in mi deidan lo a, tua Kha Siangtho in nang le kei sungah hong tengin siamna tuamtuam teng guanin, tua siamna tuamtuamte nisimin ah Pasian itna ah lungngai in, Joshua lian 1 a neu 1na sungah cih mah bangin Pasian i hong piak tua ama thute nisim sun le zan i lungngaih-ngaihna pan Kha Siangtho awnemte za in Pasian deihna i thei ding a, tua Pasian deihna i theihna tungtawnin tua i tel Pasian deihna ahite i sep ngam, i kalsuan ngam le i kalsuan ngamna tungtawnin Kha Siangtho in tangtunpih ding a, hong huh ding a, tua nisimin ah Pasian i hong lamet i gahte pen a gah semsem dingin aman hong puah ding ahi hi. Topan a za ngai mi kim Topan thupha hong pia inla, a en lai ding Topan thupha hong pia inla, tulaitakin online pan a ngente na omna munah damlohna na neih leh Jesu min tawh damna pulak nuam hi hang. Na khut tawh na damlohna mun na lawng ngiat in Pasian in hong damsak ding hi. Kha Siangtho nasepna pen online pan, leitung mun tuamtuam pan tu laitakin a kibang lian mah nang tungah zong na sem thei ahih manin tua Kha Siangtho pen muanglah kei ni. Tu laitak koi munah damlohna nei na hiam, siavuante, siamahte khawngin min tuamtuam na tungah damlohna tuamtuam khawng hong phuak kha hiam? Tua damlohnate pen Jesu liamma hangin dam thei lua hi. Tuninah teci tampi tak Topan hong musak khinah kum 10 sung kalsuanna ah gam 40 le gam nih ah Topan hong tonpih in tua Kha Siangtho makaihna mah, Kha Siangtho tonpihna hangin cinate dam ziahziah, mitmu loten khua mu, amen. Khelbaite lampai kik, halleluiah. India gam bangah kum 4 le kha 7 bang a dam lo khin leng tawh, i ciah a pai lengleng khat bang pen Topan i thungetna teng dawn, thungetna hanginah thunget laitak a innkuanpihten tuak kemah zawngsa ang paipih meh a den ciang amah le amah hin lam hong pai thei mawk hi. Tua dan nasepnate, Kha Siangtho nasepna pen kiciangtan lo in nunginah Mikang pawlpi Cornerstone ah, North Carolina, Raleigh ah hong saminah pawlpi sagih bang kituahkhopna ah tua munah zong damna lamdang tampi tak Topan hong musakin tuate lakah nupi khat pitek khat ci mai nin kum 60 val khininah accident ha hangin kum 5 bang pen lam pai thei lo. Awn khiukhian tua pei neite sawn kawmin a paipai hi a. Tua nu zong Topan thakhat thu in damsakinah tua leng sawn kul nawn lo. Tua cianginah nungak lai khat ci ninah Mikangte tua nu zong a kawng spinal hi a nungtawn guh pen kipelh inah surgery bawl ding cia siavuanten a datman tua zong a lah sinsen uh pen Nipi ni sun thungetna pan Topan damsakinah amah zong kilamen loin tua ni sun pen kichekchek inah a tawpna cianga Monday ni ki-um loinah X-ray bawlin tua cianginah dam veve. Tua ciang a zingte zong um nai tua lo CT scan bawlsak kik leuleu inah tua CT scan a bawlsakna pan siavuanten na dam lohna hi a kipelh pen kipelh nawn dam sitset e man lamdang ei cinah a damna lai a piak takteh Wednesday ni kan i tawp ni unah a hun man tak ciang mi zong a ciahciah i ta hong nohset phei inah Nipi ni thungetna Topan hong dawng inah Topan hong damsak hi. Ka nungzang tawn pen siavuante datman tawh a koih sitset len a kipelh pen thungetna laitak pen hong puak ziahziah inah dam sitset mawk ka hih manin hih ka damna hanginah kha nih kha thum pen zato at nadinga tua copay a cih a beizah i bangzah hiam khat pen copay om zen tua dinga ka kholkhol kha thum kha li bang ka khol om inah ka zato ki-at nading tua teng khempeuh Topan nang tungah piak ding hong suaksak ahih maninah hong pia ing ci mawkin tua teng bang hong pia inah tua dan khawng Topan hong musakin tua ciang tua beisa kum 10 sungah dam lo tampi tak dam tua cianginah nunga Kawlgam ciah banginah kum 30 val deuh sanggamnu khat bang a suah a kipat pen khua za mel lo zong pau thei lo a kician a omin a mal kician lo a khat veivei bek a awng pen tua thungetsakna hangin Jesu liamma na, Jesu liamma hanginah thungetna tungtawninah Topan damsakinah a khua a bilin khuang zan i cin i khut tawh i cih cih cianginah za ziahziah inah ken khua za cinah teci panna bang hong neih takteh tua teng khempeuh pen a sem Kha Siangtho ahi hi. Tunin tua Kha Siangtho in nang le kei zong hong damsak nuam hi. Koi mun koi mun a na om a na en lai ahi zonginah tu laitak a ente ahi zonginah na omna mun pan dam lohna na le na khut na lawng inla Topan hong damsak leh Topa minthan nadingin teci pang ngam lah kei in. Tua teci pan i cih khawng zong pen teci pangin mipi mai i gen khit khiat tak cianginah Pasian tawh ei kikal a mualsuang a kiphut hinah Topan hong damsak nangin lungdam i ngei ciang mipi mai i gen takteh Topa minthang ahih manin dawimangpan sungam nawn lo hi. Teci na pan ngam kei a tua ci kik kha leng na kik kha leng ai ka le tua ci kha le cih dana na lau le bel tua pen Pasian muan lohna i dawimangpa i awnem khat pen a zaza lai na hi a. Kha Siangtho dena small voice, Kha Siangtho makaihna, Kha Siangtho tua Pentecost ni hong kibua Kha Siangtho makaihna tawh na kalsuan leh tuninah hong damsak le zong tua damsakna pen hangsan taka gen ngam ding hi teh ci zong gen nuam hiang. Tuninah thungetna nei ni. Online pana ngente nomna munah na khut tawh damlohna na neih na lawng ngiatin Topan hong damsak ding hi. Vanglian Pa Pasian nangmah hong liansang, Kha Siangtho aw nangmah kong pahtawi hi. Tuni-in a live hong en khempeuh Jesu min tawh thupha ka pia hi. Hong en lai ding tawh Topa nangman thupha hong piaksak in. Tu laitakin Topa live a ente tungah damlohna om le Jesu min tawh damlohna namteu Jesu min tawh tolhkhia in damsiang ngiat ta hen. A lamdang nangmah damsakna om ngiat hen la Topa ihmu thei lo a tuamtuamte om le Jesu min tawh ihmut theihna nangman thupha hong piaksak in. Tu laitakin a live a hong ente lak panin a Topa aw mit thak den Topa, mit khitui luang den om ahih manin tua Jesu min tawh dam ngiat ta hen. Aw nangmah hoihna tawh nangman hong tuamsak inla na vangliatnate tawh damsiangnate nangman hong piaksak ta in. Halleluiah, halleluiah, siangtho, siangtho, hurabababakadarabasikidididi. Kha Siangtho nangmah kong muak uh hi. Hih munah Topa Pasian online ah ngente zong, en lai dingte zong Topa, nangman thupha hong piaksak ta in, a lamdang damna amaute tungah tung ta hen. Tu le tan a khut uh a lawn, a lawn ngetna mun uh Jesu lian man dam nget ta hen. Natna nam tuamtuam Topa, luzang pan khemuk dong Topa, guh le tang pai le a mu Topa nangmah na hih manin Jesu min tawh liamma hangin, Jesu liamma hangin damna Jesu min tawh ka pulak uh hi. Nangma damsakna ka pulak uh hi. Hih thu teng khempeuh Jesu min tawh thungen kong kiau hi Topa Pasian aw. Amen, amen. Topan thupha hong pia hen. Mailamah live zom to zel ni in ah, live a tuamtuam hong khah zelzel ding ka hih manin ah, thapiakna, like ahi zong, share ahi zong na neihsak zel un cih leh, tua ciangin ah, ka YouTube channel maw, DSL Lalpu a thak khat hong bawl ing in ah, thu tuamtuam, leitung thuthangte ahi zongin ah, tua ciangin ah Pasian kammal in bang gen a, tu laitak a leitung ah bang piang hiam cihte ahi zong Pasian minthan nadingin ah, i information i ngah zahzah ahi zongin, Pasian hong lahte ahi zongin, tua ciangin ah teci pannate zong a tuamtuam, koih toto nuam i hih manin ah tua pen subscribe na bawlsak un cih zong gen nuam ing. Topan thupha hong pia hen aw. Vekpi in ah Topa thupha lungdam. Amen.